Ног ахуырадон азӕй Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ «Диалог» ӕмӕ «Интеллект» райдайдзысты кусын дыууӕ радӕй, райсомӕй ӕмӕ сихорӕй. Ахӕм боны фӕтк бацӕттӕ кӕнын бахъуыд, ахуырадон уагдӕттӕм ӕввахс чи цӕры, уыцы сывӕллӕтты фыццӕгӕм къластӕм райсын кӕй нӕ бантыст, уый тыххӕй. Сӕйраг аххосаг та бынӕттӕ. Зӕгъӕм, «Диалог» скъоламӕ нӕ райста 200 сывӕллоны. Ам фӕивта фыццӕгӕм къласмӕ исыны уагӕвӕрд. Фыццаджыдӕр исынц ахуыргӕнинӕгты кӕстӕр хотӕ ӕмӕ фсымӕрты. Скъоламӕ курдиӕттӕ цы ныййарджытӕ балӕвӕрдтой, уыдоны зӕрдӕмӕ ацы фӕтк нӕ фӕцыд. Райхалинаг фарстайыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы ӕмбырды скъолаты директортӕ Икъаты Беллӕ ӕмӕ Гӕлӕуты Беллӕимӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бауынаффӕ кодта ацы фарст алыг кӕнын. Хъуамӕ скъолатӕн сӕ бон бауа райсын фыццӕгӕм кълӕстӕм ӕппӕт сабиты дӕр. Было принято решение. Рахастам ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ районмӕ гӕсгӕ не скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ хауы, уыдоны иууылдӕр райсдзыстӕм, фӕлӕ ног ахуырадон боны фӕткӕвӕрдимӕ. Кусдзыстӕм дыууӕ радӕй, райсом ӕмӕ сихорӕй. Ӕвдӕм ӕстӕм къласты раивдзыстӕм дыккаг сменӕмӕ. Фыццӕгӕмтӕ та райсомӕй. Бацӕттӕ сын кӕндзыстӕм ӕппӕт уавӕртӕ. Обращаюсь ко всем жителям микрорайона. Хъусын кӕнын гимназ «Диалоджы» микрорайонмӕ цы цӕрджытӕ хауы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Сывӕллӕтты иууылдӕр райсдзыстӕм.